Ҫутҫанталӑк пархатарӗпе усӑ курнӑшӑн патшалӑха тӳлемелли хаксем ӳсеҫҫӗ. Пӗр кубла метр кӑвак ҫулӑма ҫунтарнӑшӑн 9 пус ытларах кӑларса хума тивӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫапла 5 тенкӗ те 62 пус, иккӗмӗш ҫур ҫулта хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх 5 те 73 тӳлемелле пулать. Пӗр киловатт ҫутӑшӑн хула ҫыннисен 3 тенкӗ те 30 пус, ялта тӗпленнисен вара 2 тенкӗ те 31 пус пама тӳр килӗ. Иккӗмӗш ҫур ҫулта ку хаксем те хӑпараҫҫӗ. Ҫакна кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа НДС текен виҫине 20% таран ӳстернипе сӑлтавламалла. Кил-ҫурта ҫут ҫанталӑк ырлӑхне илсе ҫитернӗшӗн тӳлемелли хаксене пӗрре тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процента яхӑн, ҫӗртмен пӗрремӗшӗнчен вара 2% таран ӳстерӗҫ. Ҫирӗплетнӗ кӑтартӑва урӑх хӑпартма юрамасть. Чӑваш Енри 295 хӑй тытӑмлӑхран ҫиччӗшӗнче ҫак хисеп хӑйсен пуҫарӑвӗпе 16-25% таранах пулӗ. Вӗсен шутне Улатӑр, Куславкка хулипе Энтри Пасар ялӗ, Шупашкар районӗнчи Ишлей тата Ҫӗньял, Пӑрачкав, Елчӗк кӗрет. Ҫурт-йӗре хутса тӑнӑшӑн, сивӗ тата ӑшӑ шывпа тивӗҫтернӗшӗн те хаксем ҫулталӑк вӗҫнелле 2% таран хӑпарса ҫитмелле. Каласа хӑвармалла, сусӑрсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене е вӗсен ҫемйисене ҫар хӗсметӗнче пуҫ хунӑ кил хуҫин кил-йышне сахалрах тӳлеме ирӗк параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗре тытса тӑнӑшӑн тӳлемелли виҫе ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22 процентне катса илет пулсан, вӗсене патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗ тивет. 70-80 ҫултан каҫнисене тӗплӗ юсавшӑн сахалтарах тӳлеттереҫҫӗ. Патшалӑхран пулӑшу илекеннисен тӑваттӑмӗш ушкӑнне вара вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗн, культура тытӑмӗнче тимлекен ял ҫыннисем кӗреҫҫӗ. Асӑрхаттармалла, хыт каяшсене турттарса кӑларнӑшӑн малашне ҫурт-йӗр калӑпӑшне мар, унта пурӑнакан ҫынсен хисепне шута илӗҫ.